Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé baiththá goríyore diyan sairgán hotá. Bout perecani faiyó, faiyí, Allar mazé ze zeddúrot asó, ahásanot zindigi guzara gorá bouk. Amin. Zará mori giyói, Allar mazé ítarar sual juwab fura ahásan gorouk. Hás gorí añárar Jafor Arkani sábolla, Nurul Amin sábolla beci dua goijjó. Decór tálla beci kedmot gorí giyé fare de héddur. Yián onorar hañsé dua, aros. Aziyar hotát mazé óilde ki, kemor mazé manúic hozzon mari félaiyé, kissú beci hás manúic ó mori gelgói, cóhid ói gelgói. Cóhid óiye né no yián Allah behétore zane, lekin uggúa beci, beci uggúa foriso manúic Allar mazé háyat furai giyói, Allar dorbarot giyói. Háyat furaiyé en hoilé, uite maijjé, ite maijjé hoó no foré. Háyat furaiyé né, ítar marar matát mazé uitar moot lekí raikké, mori giyói bos. Honikiye maronor zoriya, honikiye no more. Háyat furai giyói de, Allaye yían mazé ítar moot raikké de. Tóile aziyar hotá óilde ki, manúic de beci issá ducmon ókkol Bormát giyói. Kiyá kiyá kemottú dái giyói. E manúic cínoré hone mailló de? Yián betar. Ducmon ókkol ekká ekká dái giyói, dure dare giyói, agottú hóbor faiyé, e hísabor uore dái giyói. E manúic cínoré hone mailló de? Becók Allaye deikké, mogor yián buzí fara foribó. Tuáñre hoçé loi zaito sair, hédduror mazé tuáñttú zai zana foribó demak loi. Uorna, ze ziyánor hotá yían tá zaiba goi, ziyántor hotá yían tá zaiba goi, tuñí ódode mobail loi edde net loi duñrat táiba, juab no faiyóre. Ducmon beggín kemottú neeli giyói, bana bála manúic cín asé de, e manúic cínoré hone mailló, yián báfo. Ekkán. Dusára pointot zai. Añáráte tabbet tole zindigi guzara gorí félair. Añárar bafdadaiyó tabbet tole zindigi guzara ói giyó, aró hotó nosol fissá giyó hono hoibó. Noóile añárar átottú hókumot ka gelgói, sórkar ka añárar átottú gelgói. Tabbet tole zindigi guzara gorí félaiyí. Ze ottór hé tabbe. Teknolojir zobanar mazé teknolojir hísab goríyore tabbe neele, ene lokal zobana zibá soli giyói, híbar mazé hé zobanar hísabe tabbe neille. Tóile hé zobanar gín añára sai sai aiccí, e zobanar gín añára dekí dekíyore, fúni fúniyore, gorí gorí aiyér de ín uddá asmai farir. Añára rekod gorí zai farir, cisínoré. Keéngoríyore e zobanar tabbe, endila kothín zobanar mazé keéngorí tabbe basi tákilo de yián. ذرا سی دل میں دے جگہ تو، ذرا سا اپنا لے بنا۔ Perecani ere háñcariya. Ene, e zobanat mazé añára keéngoríyore endila kothín zobanat, digital zobanat, keéngorí tabbeye tabbe gorí zargói. Toi en hoilé tabbe zibá asé, híto digital ói giyói. Híto ki ói giyói? Digital ói giyói. Foila lomborot, age age Urup, Amerika ar héndila Yurup, Amerikar mazé dhoóñr dhoóñr dec ókkolot, oinno decóttu di feçá di feçá añára dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé Bormaye ze zator hé tabbe banaiyóre di feçáito, baáre zaiyóre saágoi, añár koum, añár decór honíkiye bonnai gorér né tor koumor bútore. Keén hoitó ze zator hé tabbe. Ebar oríba, inde age age di feçáito de, tóile ítara hamó gorí faittó. Toi híin 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór baade uite onoggane moziyóre goli zaitoi. Kiyólla? Tabbe goitté goitté ítattu rahám ai zaitogói. Ar hotó tabbe goríyum bazi. Óite fare koum loi mili zaitogói, noóile íte mori zaitogói, Bormatte ar uggúa di feçá foittó. Ebaror mazé Moge ar Bormaye dunúwaye miliyóre zettót di feçáiye, tabbe digital ói giyói. Tabbe ki ói giyói? Digital ói giyói. Digital goríyoré di feçáiye dé, digital mani óiye dé ki camsiya, Arabit hoó dé íbaré ki hoó, hoó dé camsiya en hoó. Zibá Bangla hotár mazé cóuro biddut hoór eriya. Añárar Ruáingga hotát óile roidor karun loiyóre, roidottí saás goríbo, toi honór dóilla ebbar bijili somkilé uddá íta saás ói zaibogói, bethari íba saás ói zaibogói. Camsiya tabbe íba. Roidot, roid faile mottor, ratiyató zeén teén nizam mari táibo, beinna roid uiththé en hoilé, íta ekká baáre neeli faile mottor, bas ítar saás ful ói zaiboi. Saás ful ói zaiboi kiyá? Ebaror ziín tabbe añára dekír, íin óiye dé roidor gorom diyóre cáhan gorí fare. Age age ziín accíl híin dé Bormáttu cáhan gorí diya foittó, Bormáttu saás di diya foittó, saás furai gilé goi. Héçe uddá háñzi zaitó goi. Ebaror tabbe ziín dekír, íin baáre neeliyóre candalor dóil, candalor dóil zodi guiyáfor dóil baáre rastat neille, góttu zodi baáre roidot neille en hoilé, éddurummá saás ói zaibogói. Kiyólla? Telifón asé, mobail asé. Telifón asé, mobail asé. Tóile telifón maille mottor, añár aijja ki ham, tor háilla ze ham, aijjó e ham, ódode tabbe ham eri, tor bafe ziín goijjé híin tuiyó goríbi deri. Ibá ebaror gua óiye dé ki camsiya tabbe. Camsiya tabbe zibá asé, ibá moroni nái. Ibáre ki gorá foribó? Sanoré gondá dóra foribó. Sanoré zodi gadáye dóille, roit no uçíle, tóile yá morile moribó dé. Toi sanoré gadá no dóille, e tabbe moroni nái. Kiyá? Cáhan furailé moribó en hoitám. Ibát mazé cáhane furoni nái. Camsiya, mani alal háwa, roid faile mottor karun ói zargói, góttu neeliyóre baárettú uggúa telifón maille mottor zodi híbar mazé bethari saás ói zargói dé óile, e tabbe moroni nái. Toi híbare maribár surot dui tin dóilla, fañs dóilla, háñt dóilla, e tabbe híbare dase sistem goríbar surot, híba ósibar surot, koumor faida ofángori kengori ósi faribá híin dui tin sair dóilla, fañs dóilla. Ze decór tabbe gorér, ze decór gorér, zeçé gorér, zeçé táker, ziyótti aiyóre gorér, tóile hé decór mazé héndilla torika loiyóre, báfiyóre, ki gorá forer hoódde cis híbare uzon goríyore tabbe híbare dase ósibolla kucíc gorá fore. Kiyá? Ibá fiyus óibo de honó ekkán rasta nái. Ibá cáhan no óiyore, saás no faiyore tíyai zaibogói de honó ekkán rasta nái. Digital zobanar digital tabbe, zibáre camsiya tabbe en hoó. Roidor karun loiyore tabbe goredde, cóuro biddut loiyore tabbe goredde. Ene hawai tabbe. Toi étalla íinoré ódode hawai program loiyore ósi fara foribó. Ónora noóile cis híinoré ósibar ki nái, honó surot nái. Bana dabai diya táile noóibo. Duk foódde zaga yían zodi zintí duk aiyér bar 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 bar, duk foód duk aiyér zaga yían zodi hana íba naçi di, tóile eçé duk aibár zaga aibár notáile, duk eçé asé din zaibogói. Gom ói zaibogói, fúai zaibogói, háñdi zaibogói. Lekin aát táikke dé óile iíno gom ói nofaribó, aát táikke dé óile dase zetóto bec óibo dé. Hétalla ósibolla kucíc goró. Kengoriyóre dase camsiya tabbe, iínoré kengoriyóre dase tíya goráiba hoódde, yíanoré mainoré sáf goró, ziyánor zoriya behétor beggíne faida fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.